encontramos en este momento, he decidido embriagarme. Salud. Todo muy bien, va a salir todo muy bien. Vamos a tener éxito con este gran hijo de perra y todo así. Buenas vibras, güey. Nos va a salir muy bien. No, estamos impacientes de subirnos a tocar. Ya queremos subirnos a tocar. Estamos ya, supongo que a nada y esperemos que ya se haga. Pero estamos súper impacientes de ya poder tocar y aventar todo el pinche metal, güey, que tenemos, güey. ¿Un gutural que quieras aventar para la cámara? ¿Un gutural? Solo sé que somos demasiado puntuales. Los amo, cabrones. Nosotros, más que nada, nosotros fuimos Army of Noise, espero que les haya agradado este show.